Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bölügimizni qırımtatar tilinde alıp baracaqmız. Biz canlı yayında çalışamız, o sebepten bizim studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim etti, o deñişti. Körgeniñizge köre, 0 67 63 46 130 bizlerge Viber vastası ile bedava şekilde telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz ve Skype vastası ile bizle bağlana bilesiñiz ve ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağa unutmañız, sayğılı dostlar, anda biz em canlı şekilde çalışamız, em de programmalarımıznıñ ekseriyetini ve meraqlı qısımlarını yerleştiremiz. Men ise studiyamızğa teşrif buyurğan musafirimizni taqdim etmege azırım, Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Sinaver ağa, men subetimizni böyle haberlerden başlamağa ister edim. Malüm olğanı kibi, ötkerilecek Qırım platformasına çoq az endi qala, aman-aman bir ay, bir aydan az bile vaqıt qala ve bu künleri çoq haberler bunıñ ile bağlı peyda ola. Hususan, Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba endi Qırım platformasına 28 memleket ve çeşit türlü halqara teşkilâtlarnıñ kelecegini ve anda iştirak etecegini bildirdi. Aytqanına köre, şimdi Qırım platformasında tasdıqlanacaq ve taqdim etilecek Qırım deklaratsiyası üzerinde işler alıp barıla ve onıñ diger memleketlernen tasdıqlanması faaliyeti alıp barıla. Keliñiz, onıñ tsitatasını beraberlikte diñleyik. 28 країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи стільки країн не збиралося в Україні. Цей результат нам дозволяє сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Вже майже узгоджена Кримська декларація. Це підсумковий документ саміту, який зафіксує принципово важливі для України положення. Ми вже на фінішній прямій до успіху Кримської платформи. Tünevin ise Ukrainada belli millet vekili ve qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa ağa Cemilev Qırım platformasında Amerika Birleşken Devletlerinden kim kelecegini aytıp berdi. Aytqanına köre, Amerika Birleşken Devletleri Qırım platformasında taqdim etilecek ve bu insan Amerikanıñ naqliye naziri olacaq. Keliñiz onı diñleyik. Сполучені Штати направляють міністра транспорту. Він досить впливова фігура у кабінеті міністрів США. Це Піт Бутіджедж. Я зустрічався з Куртом Волкером, і він сказав, що з ряду причин Байден не приїде. І крім того, у Байдена специфічні відносини з Україною. Через те, що намагався використати у своїй передвиборчій кампанії Трамп, то через це швидше за все він не приїде. Навіть якщо дуже захоче, його оточення постарається його відмовити. Demek, Sinaver ağa, Amerika Birleşken Devletlerinden Jozef Baydenni elbette ki bekley edik, ya da Entoni Blinkenni, ya da Kamala Harrisni, amma er alda mına naqliye naziri kelecegi belli oldı, 28 memleket ve çeşit türlü halqara teşkilâtlar. Siziñ fikriñizce, bu yeterli timsalcilikmi platformada, yeterli derecemi ya da yoq? Bilesiz, mında Birleşmiş Milletlerniñ yarısını da toplamağa mümkün, ve lâkin ondan fayda olurmı ya da olmaz, belgisiz. Niçün degende, onıñ sayısınen bağlı degil, iştirakçilerniñ sayısınen bağlı degil. Onıñ münderecesinen bağlı. Amma kimniñ kelecegi, nasıl liderlerniñ olacağı da bağlı. Kimlerniñ kelecegi, ebette, müim. Velâkin, mında şimdi kimlerniñ kelecegi degende, qaysı devletler iştirak etecegini ve ekinci sual, o devletlerniñ kimler temsil etecek, e? Birinci şahıslar ya da, ya da, aytayıq, Tış işler bakanlıqları. Bu ne içün müim? Çünki, misal olaraq, Amerika Birleşken Devletleriniñ lideri, prezidenti Jozef Bayden kelse edi, muaqqaq ki, diger devletlerniñ liderleri de kelmege Men bellesem, ya da yoq? Men bellesem, mına bunda biraz, biraz hat. Hata işlendi Ukraina tarafından. Ne kibi? Ukraina devletimiz tarafından, bilesiñ, çoq böyle bir ne müim körüldi devletlerniñ bu dünya üzerinde belli devletlerniñ birinci şahısları, yani prezidentleri iştirak etecek eteceklerine çoq çalışıldı. Albu ki, çalışmaq kerek edi, men bellesem, qaysı bir, kene de qaytacaq olam, özüm, Ukraina özü işlep çıqarğan strategiyanı teslim eterek, u devletlernen ve u strategiya etrafında bu körüşmeler alıp barıp turıp, men bellesem, o zaman, o zaman men bu devletler de, olsun Amerika Birleşmiş olsun, olsun Britaniya, olsun Türkiye ve ilâhre, Olarnıñ iştirak etilmesi bu platformada, men bellesem, biraz başqa bir seviyede olur edi. O zaman bu naqliye naqliye naziri iş yollanılmaydı, belkim başqa bir şahs, belli bir şahs yollanılır edi. Ondan da ğayrı, unutmayıq, mında çoq büyük işler bu platformağa qarşı, bu aslında platformanıñ olmasına qarşılıq köstergen Rusiyeniñ, ebet, Tesiri çoq büyük ğaliba, ve bu işler toqtamay alıp barıla. Ne kerek uzaqqa kitmeye, mında, men bellesem, Rusiye bir qaç saa, bir qaç nede çalışmaqta. Uzaqqa kitmeyik, mına şimdi Kiyevde olıp keçken bu haç yürüşi, yürüşi, onıñ neticesinde şimdi böyle bir malümatlar peyda oldı, pek çoq bu kovid hastalığını yeni ştampı, delta ştampı peyda oldı ve onı da bağlaylar tamam deende bu Rusiyeniñ areketinen. Eger onı köz ögüne alacaq olsaq, şimdi bu taraftan da Rusiye çalışa, şimdi bu kovid hastalığı çoqlaşıp turıp, Ukrainanıñ paytahtı Kiyev qapalmasına areket yapacaqlar ve u taraftan da belkim bazı devletler saqınır öz vekillerini yollamaq degen ümütnen çalışmaqtalar. Yani u neni köstere? Er bir saada iş alıp barıla, qarşılıq yapıla ve onı köz ögüne almaq kerek. Dmitriy Kulebanıñ aytqanına köre, şimdi bu Qırım platformasına taqdim etilecek deklaratsiya üzerinde işler alıp barılıp, bu deklaratsiyanıñ tasdıqlanması faaliyeti alıp barıla eken. Mına, Sinver ağa, siz nasıl tüşünesiñiz, bu deklaratsiyada ne olmalı ki, Çeşit türlü memleketler onıñ altında özüniñ imzasını qoysınlar ve bu deklaratsiyanıñ mündericesi, kene de münderice aqqında laf etemiz, e, mündericesi neden ibaret olmalı? Men bellesem, Ukraina ekseriyetnen bu halqara vesiqalarğa, qararlarına esaslanıp, qaysı bir komünikelerge, qaysı bir konventsiyalarğa esaslanıp turıp, ekseriyetnen bu Ukrainanıñ birligine esaslanıp turıp bu vesiqalar işlep çıqarılacaq ve işte Menimce, bu yerde, bu yerde biraz kene de zayıflik bar. Niçün degende, endi, endi, çünki bu böyle kibi meseleler dünyada tek Ukrainanen, Ukrainada degil. Moldova alayıq, e, mında yaqın olğan Gürcistan alayıq, daa ne qadar bu Afrika memleketlerinde olğan meseleler, bu ne kerek uzaqqa kitmeye, daa ne Cenübiy Amerikada da öyle meseleler çoq. Yani bu, men bellesem, bu yerde, bu yerde biraz başqaca yanaşmaq kerek edi Ukraina, ve lâkin neçündir olar bu şeyge ya emiyet bermeyler, ya da olarnı toqtatqan qaysı bir küçler bar. Men bellesem, Qırımnen bağlı olğan asılında bütün vesiqalar, Onı siyasetniñ temeli qırımtatar halqınıñ qorçalamaq ve işğalden qurtarmaq temel olmaq kerek. Ve ebet, bizge onı aytma, biz aytqanda olar onı añlaylar, ebet, siz öz üstüñ, özüñizniñ üstüñizge yurğannı çekesiz. Albuki biz çekmeyik yurğannı, Tek özümizniñ üstümizge. Biz o yurğannı asılında Ukrainanıñ üstüne çekemiz ve o yurğan tübünde beraberlikte saqlanmağa tırışamız ve ileride, ileride birlikte bu devletni inkişaf yoluna qoymağa tırışamız. Diger taraftan, yani qırımtatarlar Ukraina devleti yanında böyle esir olıp qaldılar dep aytma, zaложnik situatsiya dep aytalar da, olıp qaldılar. Çünki Ukrainanıñ halqara teşkilâtlarda, diplomatik faaliyetlerinde böyle bazı bir fakapları olğanı vaqıt bu Ukrainağa tesir ete. Demek ki, işğal etilgen topraqlarımıznıñ meselesine de tesir ete. Bu, demek ki, bizge de tesir ete. Ebet, ondan sebep, bilesiñmi, kimerde bir olarğa onı añlatmağa tırışqanda, özüñni bir oñaysız duyasıñ. Niçün degende, sanki dersiñ, aqiqaten de, bizler şimdi fursatnen faydalanıp turıp, qaysı bir neni qoparıp, qaçıp Kitmege yol qıdıramız. Albuki, eşek oğlu eşek, biz sağa çalışamız. Oğa baqacaq olsañ, bu 30 yılnıñ içinde Ukrainanıñ 30 yıl serbestlik devrini köz ögüne alacaq olsaq, bu 30 seneniñ içerisinde Qırımda, aynı zaman Qırımda ve aslında umumen Ukrainada qırımtatarlardan ğayrı, Böyle halq olaraq Ukrainanıñ serbestligine ve Ukrainanıñ bu Avropa stratejisine qol tutıp, küreşni alıp barıp, geceni kündüz demey çalışqan tek qırımtatar halqı oldı. Başqa halq olaraq mında başqası yoq. Ebet, şahıslar çoq ve halq olaraq yoqtır. Amma keliñiz böyle aytayıq, mına 30. Ukrain halqından ğayrı. E, men añlayım ki, amma keliñiz böyle aytayıq, çünki eger ki Ukrainanıñ 30 yıllıq istiqlâlini alacaq olsaq, bu istiqlâl amelde soñki yedi yıl bar. Amma o istiqlâlğa yirmi, 30 yıl qırımtatar halqı Qırımda küreşni alıp bardı. Şübesiz, mında şübesiz. Onıñ içün, niçün degende, siz bilesiz, bu on dört seneniñ vaqiaları, eger Qırımda qırımtatarlar, qırımtatar milliy areketi, qırımtatar Qurultayı, qırımtatar Milliy Meclisi olmağanında, on dört sene, o 94 sene olur edi. Anem bugün de olğanı kibi, yani Qırımda qırımtatarlarnıñ mevcudiyeti, qırımtatarlarnıñ işğalni qabul etmemesi, ekseriyetnen apishanelerge qırımtatarlarnıñ tüşmesi bugün de bugün Qırım meselesini ilk saflarğa kötere ve Ukrainanıñ Qırımnı qorçalamağa qorçalamaq içün, Qırımnıñ, demek, azat etilmesi yöñelişinde areketler yapmaq içün çoq müim böyle bir argumenti bar. Amma neçündir o argumentlerge, ekseriyetnen o argumentlerge esaslanmay, başqa argumentlerge esaslana, tırışalar, arqa tiremeye. Ekseriyetnen bu devletniñ. Sıñırlarnıñ birliginde ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Amma er alda mına soñki alınğan bazı qararlar bu, demek, baqışlarnıñ deñişmesiniñ bir isbatı ola bilemi siziñ fikriñizce? Men qabul etilgen tamır halqlar qanunını aytam. Onı tek ileride kelecegi kösterir. Yani qanun çalışmağa başlağanda? Niçün degende, ayrı bir, siz bağışlarsız, 2014 senesi Ukrainanıñ Yuqarı Verhovnaya Radası postanovleniye qabul ete. E, amma kene de qanundan farqı bar onıñ. Amma 21 senesine qadar başqa bir qanun qabul etilmey, doğrumı? Ve o postanovleniyelerge esaslanıp turıp neçündir iç bir qarar, qanun işlep çıqarılmadı. Ve addiy til olsun, men bilmeyim, qaysı bir gumanitar meselelerinde bile o postanovleniyeler çalışmay edi. Onıñ içün men aytam, mında Amma er alda postanovleniyanıñ, yani bu kibi qararnıñ qanundan farqı bar da. Onıñ içün aytam, siz bağışlarsız, biz Ukrainada başqa qanunlarnı da köz ögüne ala bilemiz, qabul etile, velâkin neçündir hayatta onı tesiri kerekli derecede körülmey. Onıñ içün. Yahşı, bu kimniñ vazifesi öyle olsa? Bu kimniñ vazifesi, qanunnıñ çalışıp başlaması? Ükümetniñmi Birinciden, sadece? birinciden o qanunnıñ özüniñ münderecesinen bağlı, yazılmasınen. Ekinciden, o Qanunğa esas qanun qabul etilgeninen öz-özünden çalışmay. Soñra Kabmin işlep çıqarmaq kerek bayağı bir nelere, podzakonnıy aktı, onı işlep çıqarılması kerek. Baqarıq nasıl çalışırlar. Bilesiz, bu künleri, demek, meraqlı böyle adiseler peyda ola. Yani bu qanun qabul etilgeninden soñra çoq böyle etraftan biz isterikalarnı kördik, eşittik. Em Rusiyeniñ, demek, eñ yüksek seviyesinde Putinniñ nutqından seslendirildi. Soñra PACEde bile bu meseleni köterdiler. Atta Putin bu meseleni Angela Merkel telefon körüşüvinen laf etti. Mında beşinci kolonna ve ilâhre, yani böyle atakalar bu qanunğa yapılması devam ete ve bu künleri, demek, ermeniler de Qırımğa özüniñ aqlarını taqdim etmege qarar, tırışalar. Olar yetmey edi, şimdi olar da, demek, bu işke kirişti. Ğaripler bilmeyler qaydan. Ne bu, yani siz nasıl tüşünesiz, nedir bu ermeniler meselesi? Ermenilerni çoq Moskva qolaylıqnen işlete bile ve işlete. Onıñ içün şimdi bilesizmi, böyle bir mesele, olarnıñ diasporaları küçlü olğan devletlerde onıñ tesir başlaycaq çalışma. Bu Qırım meselesinde ne kerek uzaqqa gitmege. Şimdi baqasız, baqıñ, Türkiye qaysı bir professorı bile şimdi başladı bu Qırım aqqında netmege, fikirler yürütmege. Emiş, şimdi Qırımnen bu Kibris meselesini qarıştırmaq. Kuzey Kibrisniñ. Onıñ içün bu kibi meseleler çoqlaşacaq. Ukraina ne qadar sıq işlete başlasa bizim meselemizni, bu kibi ermeniler kibi neler çoqlaşacaq. Niçün degende, o eñ İnce bu Rusiyeniñ Qırımğa olğan munasebeti ve öz aqlarını köstergen eñ zayıf yeri bu qırımtatar meselesi. Onıñ içün Ukraina onı añlap, añlaraq. Ne qadar sıq işletse, o qadar yenecek. Amma aytam da, mında da bu beşinci kolonna küçlü ve men bellesem, mında tek añlamamazlıqta İş degil de, mında bu içinde bu beşinci kolonnanıñ küçünen de bağlı olğan siyaset. Ya siziñ fikiriñizce, mına Rusiye şimdi Ukrainanıñ bu kibi doğru olğan areketine bir de bir kontrcevap berecekmi? Çünki olarnıñ da, eger alacaq olsaq, tamır halqlar ile bağlı özüniñ qanunları bar ve meraqlısı şunda ki, anda ne ruslar, ne ukrainler, iç kimse, yani olar aqqında bir söz aytılmay, anda çeşit türlü, demek, memleketler bar, qırımtatarlar, elbette ki, anda yoqtır, amma olar aytalar da, mına biz, qırımtatarlar, bilmeyim, reabilitatsiya fermanı imzalandı, soñra satın alğan küçük miqdarlı qırımtatarlarğa da olar bir de bir vadeler bergendirler de. Yani olar bir de bir kontr böyle cevap azırlaycaqlarmı? Nasıl bunen yaşaycaqlar? Baqıñ, olar, olar da, olar çoq şey ayta bileler, velâkin men bilmeyim, niçün o satılğan qırımtatarlar da neçündir o meseleni soñuna qadar ve kestirip aydınlatmaylar. Niçün degende, Rusiyeniñ qabul etken ukazı, bu qırımtatarlarnen bağlı olğan ukazı, o bizim halqın meselesini çezmey ve çezmeycek. Eger de Rusiye istegen olsa, bizim mesele, qırımtatar halqınıñ meselesiniñ çezilmesini, Rusiyeniñ özüniñ bir qanunı bar, bu reabilitatsiya, bu deportirovannih narodov, u 91, 91 senesi ğaliba. O qanunğa kirsetilmek kerek edi deñişmeler ve o kösterilgen halqlarnıñ sırasında qırımtatar halqı da dep yazılması. Olar bunı yapmazlar iç bir vaqıt. Kerekmey de zaten. O zaman, o niçün degende, qaysı aqlar yerine ketirilecegi o qanunda kösterile. O zaman, o zaman mümkün edi aytma, aqiqaten de Rusiye qırımtatar halqınıñ reabilitatsiya etti ve soñra, ebet, o adımlarnı amelge keçirmege, o qanunnı amelge keçirmek adımlarını işlep çıqarması kerek edi. Albuki olar yapmadılar, olar anda aynecilik, bu ayrı ukaz çıqtı, velâkin o qanun çalışmay bizlerge. Mantıqlı. Ondan sebep men bu bizim anda deputatlarğa ve Dumada oturğan soylarına işte Taciplenem desem, olmay, niçün degende, taciplenmege, Balbekke, Balbekniñ alı, özüniñ nesine alıp barmasına taciplenmek olurmı? Sağ oluñız, Sinaver ağa. Studiyamızğa kelip, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı dostlar, biz ise yayınlarımıznı yekünlemeymiz. Beş daqiqadan soñra Zaman informatsion programması soñki haberlernen sizlerni selâmlaycaq, soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız. Körüşkence.